Beth yw Lleisiau Eraill Aberteifi? Dyma lefydd, cerddoriaeth, pobl a diwylliant yn uno i greu penwythnos rhyfeddol, llawn caneuon a straeon sy'n procio'r meddwl ac yn cyffwrdd â'r galon. Dyma ddathlu beth sydd ar fin digwydd, gyda 80 o setiau byw gan ran o leisiau mwyaf newydd a disglair y byd cerddoriaeth yng Nghymru, Iwerddon a thu hwnt. Dyma agor meddyliau, gyda thrafodaethau a syniadau sy'n deffro chwilfrydedd gan rai o feddyliau mwyaf cymhellol y byd. Mae'n ymwneud â'r cysylltiadau Celtaidd rhwng Aberteifi a Dingle, dwy dref fechan ond nerthol ar gyrion y gorllewin sy'n rhannu tirluniau, iaith ac ysbryd. Mae'n dymchwel pellter ac yn taflu goleuni ar berfformiadau gwefreiddiol i'r byd trwy bŵer technoleg, gan sicrhau fod gan bawb y set gorau i weld y gerddoriaeth. Dyma Ŵyl Lleisiau Eraill, Aberteifi.